Muss Nagel hole. Her damit. Wie viel sind das? Vier Stück noch, schön. Weiter. Fünf. Sechse. Befürchte, da gibt's en Schatz oder so, oder? Kann das sei? So viel Wächter. Es is net normal. Das is aa net normal, dass alle kommen. Einer darf kommen, net alle. Mit zwei müssen net auf. Jawohl, seht das. Abgewehrt. Au. Er kann das. War bestimmt mal Paladin. Halt, das brauch ich. Den Schlüssel, ich brauch Kohle. Dringend. Jetzt packen wir mit dem da. Zur Abwechslung. Oh Gott, die anderen fühlen sich angesprochen. Die Idioten. Triff ich nimmer. Oh Gott, da. Jetzt zünden wir mal, ja. Mal schauen, ob er brennt. Weg da, so wie er brennt. Super. Ja, schön wie abwehrt. Meister. Feuer um. Rettet. Allerdings brauche ich wieder Heilung. Moment. Wer noch? Freunde, geht's mir um. Jetzt kommt der noch. Wer bist denn du? Die hab ich net geschrien. Die Rennviecher. Könnt ihr euch net gegenseitig bekämpfen? Hätt ich net so viel Ärger. Komm. Seht das. Und ich hab wieder net gespeichert, gell? Ich Depp. Aber es geht schon. Er trifft den net. Seht das. Brauchen wir kurz en Happen. En Happen brauch ich. Net dort. Snapperfleisch. Da gibt's Morgentau. Hat er Schenker. Das wird immer noch e bissel dauern. Beschreiten. Der Minecrawler. Das is einer. Was is denn das da unten? Ein Drache? Gargoyle. Geh her da. Ich hol's e bissel ein. Okay, hat schon zu sich. Werden die schon wegn, oder was? Vier Stück noch. Warte mal. Wer kommt? Freiwillig. Ja, da, der Freiwillige. Ja, mach. Net den ganzen Tag Zeit. Muss ich weiter auch noch retten. Aua. Eine gute Parade. Da über die Sieg. Nicht das. Kopf ab. Und ich hab noch 69 Heiltränke. Das geht schon. Hab ich mich austoben da erinnert. Wer schreit denn? Zu dir komm ich gleich. Hier is die Herrschaften. Ich dät se am liebsten alle uff emol angreife, aber alle uff emol is scheiße. Gut, einer weniger. Jetzt bleiben noch, wie viel sind das noch? Viere, was? Fünf. Darf das wahr sein, ha? Und Minecrawler. Was is denn das da hinten schon? Da is noch was anderes gewesen. Scheiße, was hab ich da für e Höhle entdeckt? Ich wollt eigentlich bloß die Korndiebe haben. Und jetzt kämpf ich gegen allerlei Viecher. Aber mein Ziel war sowieso hochleveln. Muss ich fleißig kämpfen. Wird das schon. Hey, Profi, ha? War nix. War wieder nix. Gut. Endgültig tot. Nächster bitte. Bei mir is es einfacher als im Arbeitsamt, ey. Bei mir muss ma kei Nummer ziehen. Da darf jeder kommen, wie er mag. Geh her da. Bin ich wählerisch. Wird schon. Jawohl, der nächste Kandidat. Ja, komm, nicht dumm schauen. Aua! Bin getroffen. Und K.O. Jetzt brauch ich wieder bissel Fleisch. Nochmal. Haben wir's ja. Weg das. Ein Schwert, was hab ich übersehen? Und? Was is denn das da? Feuernessel. Und bissel Morgentau. Schaut mir. Nagelkeule. Schwert. Was is denn du? Oh Gott, kommt der noch. Brauchst du Feuer? Ja, eins. Oh, schön. Das macht gut Schaden. Bedeutet, der is gar nicht so stark, wie er tut. Ja, da. Das wird schon schön. War nix. Mit dem Bogen bin ich besser als mit dem Schwert, gell? Muss ich zugeben. Hat er mal umfallen. Wär das was? Nicht das. Was? 200 grad? Für das Riesenvieh krieg ich grad 200. Warum nicht 500? Aber der is aus dem Weg. Und bei Faring waren auch solche Viecher, gell? Drei Stück, mein ich. Jetzt geh ich erst mal da hinten. Da sind dann die Arbeitslosen. Was is denn das da? Ein Zombie, ha? Wer schreit? Gar keiner. Ja, geh mal runter. Es kommt er. Geh her da. Der is da mal. Au, so, umgehaut. Schwein. Ich hau dich auch nicht um. Au. Und ich sollte bei einem Sieg speichern. Geht das? Kurz einmal den da. Und speichern. Okay, gut. Jetzt schauen mer da uff. Kommt des emol? Er kommt. Sehr schön. Hinten is noch en Gargoyle. Au. War en guter Sieg. Was is denn des Grüne da hinten? Des is en Minecrawler. Kommt der da? Her damit. Hier, nimm alles. Mir wurscht. Moment, ich häng fest. Betrug. Wer beschießt mich? Scheiße. Wer schießt denn da? Skelett. Jetzt haben wir unter uns. Jetzt haben die ja noch Bogenschützen. Der weiß ich. Geh mit, geh mit raus. Da haben wir unsere Ruhe. Ja, her da. Ein Hieb noch. Okay, in den ewigen Jagdgründen. Und fleißig speichern. Das kann ich mir bei Gothic nicht merken, gell? Vergiss ich jetzt mal. Eidechse. Haben noch Minecrawler. Ein Zombie. Mag der Zombie kommen, ha? Komm mal runter. Kommt her. Du feige Sau. Er schießt. Geh her zum Zweikampf. Ah, das nächste. Macht mehr Spaß. Das war nix. Jetzt, wenn grad einer kommen tät, kann den angreifen. Diese zwei Deppen. Jetzt, wenn ich hinstürm, dann zieht er wahrscheinlich einen Säbel und zieht mir nur mehr. Ich greif an. Ich greif nicht an. Nicht das, die feigen Schweine. Zweites. Die befürchte, überleb ich nicht. Mal weggert. Ja, das is scheiße, gell? Ich hab kein, weiß nicht, kein Combo oder so. Dass ich mehr Gegner bekämpfen kann. Einer, ha? Natürlich nicht. Natürlich alle auf einmal. Scheiße! Schau dir das an. Ich häng in der Scheiße. Ja, ich schaff die nicht. Zwei Gegner sind schon eine Überforderung. Jetzt schauen Sie bloß schön. Jetzt schießt er. Diese blöde Sau. Ah, einer, ha? Jetzt is er fällig. Einer hat keine Chance. Heck das. Und er hat Pfeile. Geil. Super. Und da war irgendwo ein Kraut. Kraut, wo bist du? Da is Heilwurzel. Und wie gesagt, zwei Gegner und mehr sin zu viel des Guten. Da hab ich kaa Chance dagegen. Vielleicht geht es später besser, gell? Wenn ich noch ein bissel aufsteig.